Nanti. Kawéntenan urunan sané kakeniang olih désa adat majanten dados pikobet ring pungkuran puniki, santukan kabaosang lempas saking hukum positif. Makudang-kudang désa adat dados nénten purun ngeniang urunan. Sakadi sané kabaosang Majelis Alit Désa Pakraman Kecamatan Mengwi, Madé Widiada, majalaran antuk magendu wirasa sapunapi mangda urunan sané kakeniang nénten raris kabaosang lempas saking daging hukum. Madé Widiada sané taler pinaka Bendésa Adat Penarungan Kecamatan Mengwi maosang, pamréntah prasida ngicén watesan urunan sané prasida kakeniang. Prajuru désa pamekas bendésa adat prasida kaicén tuntunan olih pamréntah wiadin kepolisian, mawinan nénten wénten prekara ring bénjang pungkur. Pinaka Majelis Alit Désa Pakraman Mengwi, anggannyané taler nginggilang napi sané sampun kalaksanayang kepolisian sajeroning ngluputang kawéntenan pungli. Ipun taler nginggilang daging hukum positif sané wénten ring Indonesia. Yadiastun asapunika, mangda taler kapikayunin indik napi sané prasida kabaos pungli, mawinan prajuru désa nénten iwang ri sajeroning ngambil pamargi. Sakadi ring pamargin pabersihan wiadin panyucian tanah duén désa, sampun majanten anggaran dana punia punika sané kaanggén, santukan parindikan puniki durung katuku antuk pamréntah. Untuk bisa menuntun kami lah. Menuntun kami, diajak duduk bersama, diberikan batasan-batasan yang mana yang boleh kami lakukan, mana yang tidak boleh kami lakukan. Pasti kalau sudah ada aturan yang sudah ditegaskan oleh pemerintah kabupaten maupun dari pihak Saber Pungli, kami tidak berani melanggar dari situasi itu, dari ketentuan-ketentuan itu. Kami berharap kami selaku bendesa adat, terutama di Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung ini, bisa kami didudukkan bersama, diarahkan apa yang boleh kami lakukan dan apa yang tidak boleh kami lakukan. Warga kami yang ketangkep atau mungkin ada pecalang kami, sehingga ini berakibat pada tatanan adat yang kena imbas, sehingga kami merasa terus semakin terpinggirkan, semakin tidak dijaga adat dan dresta yang ada di wilayah Bali. Sakadi gatra sané wénten sadurungnyané, wénten makudang-kudang prajuru désa adat sané keni OTT Saber Pungli. Parindikan punika ngawinang prajuru adat ajerih ring manah ngeniang urunan yadiastun urunan punika sampun ngranjing ring awig wiadin prarem. Sufiatna, Bali TV.